Хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ продукци паха та йӳнӗ. Ҫав шутра ӗҫме-ҫиме те. Сутлӑхра вӗсем ытларах пулсан патшалӑх хыснин тупӑшӗ те пысӑкрах. Вырӑнти тавар ҫаврӑнӑшне ӳстерес пирки паян Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑра 655 организаци эрех-сӑра сутассипе ӗҫлет. Лавкка сентрисем ҫинче контрафактлӑ продукцие тупса палӑртас тӗлӗшпе час-часах тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Кӑҫал предприятисенче йӗркене пӑснӑ 75 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, эрех-сӑра юхтаракан предприятисем налук тӳлесе бюджета ҫирӗплетеҫҫӗ. Енчен те ытти ҫӗршывсенчен кӳрсе килнине туянатпӑр пулсан, тупӑш ют ҫӗре каять. Хальхи вӑхӑтра регионта сутӑнакан алкоголь продукцин 51 проценчӗ хамӑр тӑрӑхра туса кӑларни. Кӑтарту япӑх мар, палӑртрӗҫ ларура. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра кирек хӑш муниципалитетра та хамӑр тӑрӑхра калӑпласа кӑларакан тавар ытларах сутӑнмаллине, халӑха паха та хӑрушсӑр продукципе тивӗҫтермеллине каларӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен хыснине пуянлатмаллине палӑртрӗ.